Heyrðu, hérna Sveinn, þú hefur verið að spila hérna Guardian of the Galaxy sem kom út fyrir allar hæstu leikjatölu bara í síðustu viku eða ekki? Bara í vikunni sem að líða. Já, ég sé það. Bókstaflega, já. Og þú ert búmenn. Rétt er, rétt er. Og hérna, já, hvernig líka þær? Sko, ég var búin að vera mjög forvitinn fyrir þessu leik og mér mjög, eins og hún tala maður litlar væntingar. Ég ákvað að halda væntingarnir mínum bara mjög mikið í lágmarki, sérstaklega eftir klúðrið af mörguleiti sem var vendisleikurinn í fyrra. Sko, Square Enix dreifir bámleikjunum, en það different, mismöndi stúdíu sem gera leikina. En það ótrúlega fyndið að sjá ólíkar áherslur í leik. Sko, þegar ljóst að þeirra vendisleikur komur, þá voru þeirra að hlaupa eftir einhverju games as a service dóti og seljandi alls konar einhverju módel og eitthvað svona peningablokk. Og það yðlaði leikin, eins og innst inni í vendisleikum ágætt singleir saga Já. Sem dregið niður að alls konar öðru annari vitleysu. Aftur á móti hérna fjóra singleir leikur með engum online dóti, ekkert service, ekkert microtransaction, ekkert neitt, bara singleir leikur. Og síðan ég finnast að það drakslega góður leikur. Já. Veist, ég, það annað, að slíf sagan að slíf bara mjög góð og að slíf bara mjög skemmtileg og fyndin og persónuleg og maður bara, what? Og þetta byggir á Guardian Galaxies úr Marvel Comics en þetta byggir ekki á myndunum en þú veist þannig að þú ert ekki bundin þeim karakterum eða röddum eða svoleiðis og maður kemst mjög fljótt yfir það, það engin þú veist, missir þessar karta voru til löngu og myndin að koma út. Þetta eftir þessu kondið, þú ert að spila sem einn karakter, spila sem hann Peter Quill, Star-Lord karakterinn, en samt eftir alltaf með hina þrjá með þér, sem þú getur gefið einn skipari. Má var svona fyrst ekki alveg, þetta bara kópleikur ekki, en samt þetta virka, þetta svona pínu Marvel's Ultimate Alliance eða hverlega þess að þú hefur stjórn á þeim. Það skandast þetta að þinn karakter er taklinn sér veikast í karakterinn, það kannski það sem eru að Impra áróslega mikið er þessi samvinna að okay. Þú átti ekki tjens einn á móti þeim, þú þarft að vinna með hinu karakterinum Rocket og Groot geta gert einhver special moves, Gamora og Drax og leysin að þú notar þetta til þess að veikja niður óvinna eins og vissir óvinnir kannski með skjöld eða eitthvað sem þeir eru veikir fyrir einhver vissum tegundum áróslum síðan í leiknum sem þeir líður á þá ferð þú þú ert mjög einhverja byssur og það geta gert elementamins, rama, eldur, frost og svona fleira þannig að þú opnast upp fyrir möguleikræðina og karakterin verðst aðeins sterkari. En hann skoði, sko, liðið sem gerði þannig leik, gerði DSX leikina síðust tvo. Er það svona bara þriðju persónu hasar leikur? Þetta er þriðju persónu hasar leikur en samt það alveg roleplay element í honum og þau með þess að sko það minns að þú fær með þess að glefsu að svona telteleikin það að þú veist, þú tekur ákveðna ákveðin leiknum sem hafa afleiðingar síðar og kemur svona að þessi karta er mann eftir og gerði fyrir hann og það hefur áhrif á endurinn og veist, vissa viðbyrði en það er þetta skondið að sjá þetta, þú getur svona hefur ákveðna valkosti, veit ekki þetta hvað djúpt þetta er, maður þurft að gaman að sjá svona hefur vart asóli gegnum alla leikin skilur hvernig það myndi gerast. Ég ekki viss með þetta fara út í þannpakka alveg. En þú hefur samt svona smá svona nálgun að spila kartarinn peanut þínu einu höfði sem svolítið skemmtilegt. Mm-hmm. Og ég spilaði ekki leikinn á bæði PlayStation 4 og PlayStation 5 og keiri hann bara mjög vel að báðan. Og hann lítur rosalega vel út. Bara ég var allan tíma þegar ég var að spila hann bara þessi leikur er ekki sagt, hvað er að gerast? Þessi leikur, ég var svo viss um að þessi leikur er bara hlúður. Hann var leit við út bara trailerum og svona þegar það var sýnt úr í því. Ég var mest svona forvitnast með gameplay. Ég var ekki alveg viss með gameplay. Og það skondast að við hérna leikur. Ég veit ekki hvað það segja. Veikasti hlekkurinn hans, so to speak, er sund af gameplayinu, svona combat partarnir. Það getur verið svona stundum alltaf rosalega eins eftir smá tíma. Þú veist, segja þessum að rosta þennan, þú var flashy en ægjutæki, þetta er samt svona pínur nitpick, sko. Þetta er ekkert illa gert, þetta er kannski bara einheft, ég held að þetta er það sem er rétt að segja. En þetta er kannski eftir smá tíma, þetta er búin að sjá alltaf þetta helsta.
í barndanum en það er nóg, sko, það hjálpar alltaf til að leikurinn sæmilega fjölbreyttur í þessari blöndu að skoða heiminn, tala við fólk, ferðast berjast að þú ert ekki þó lengi að gera eitt hlutin. Þannig að síðast einhverju og kombat rispu þar sem fer ekki nokkar herbyggja og bestu fulltróunum sem kemur kannski einhver exploration kafli, einhver sögukafli, kemur einhver flott setpísa sem alltaf verður fjandans og þú ert að hlaupa undan sprengingum, þannig að þú færð svona sæmilega drjúga fjölbreytni. Þeir eru clever í því að dreifa þessu sæmilega mikið. Þetta er, þannig að engin kafli verði of lengi til þess að verða of þreyttur einhvern veginn. Ok, en hérna þú talar exploration og svona könnuna svæði, ykkur svona valmöluleiki að kanna betið, þetta bara eitt svæði? Þetta er ekki open world leikur, þetta er linear leikur með svona exploration inn á milli, skilur. Það hjálpar hann, ég held að það hjálpar líka söguleiksins, hefði ekkert virka að þetta var open world leikur. Nei. Þú ferð samt á mjög ólík svæði í leiknum, það eru 16 kaflar í leiknum, og þeir spanna bara út um allt, sko. Þannig að þú spila kafli á jörðinu, spila kafli í geimnum, það með kafli og á geimskipi, það með kafli sem að stjórna geimskipinu og skjótandi á aðra flugvilar, sem þetta kúl. Kafli sem að traversal og þarsta leysingur, svona líkt að þrautir. Þannig að það svona, þú veist, alls konar. Það er mjög fjölbreytt spilinu. Og það hjálpar rosalega til að, og líka umhverfin eru svo ólík, þú veist, og ef þú hefur séð myndirnar, þá eru ótal kunnulegu staðir og persónur. Ok. Og einna uppáhaldskarakterinn mínum í leiknum er hann hundurinn Cosmo, hann sést örlítið í myndunum. Það er svona sovjískur hundur sem er sendur út í geiminn, það er raunverulega saga víst að bak við hann. En hann er sem sagt labrador hundur. Með æðislega þykkan sovískan hreim og hann karakter sem þú rekst á í leiknum og birtist nokkrum og mjög skemmtilegur. Og það er fullt að, það bara, þessi leikur með svona bara hjarta, hann svona, þú veist, þeir pæla í sögunni, svolítið. Ok. Hún, þú veist, það er vit í henni og þú veist, þetta er svona pínu svona saga svona, hvað það segja, eins og Guardians eru þetta svona hópur á svona utengast fólki sem hefur gengi ekki um einhver vonda kafla og fjölskyldu eru vanlega svona alls konar slys og þetta er svona það að mynda sinni einn fjölskyldu, þetta er ólíkt fólk að skil rennur saman við einu hópur eitthvað annað og býr til sinni einn fjölskyldu út til þessu. Það er hann að sagan sem hann er að segja. Er hann að stæla nokkuð mikið myndinar? Nei, þú veist, þetta er algjörlega, þú veist, já. Nei, ég meina, ég myndi ekki segja það. Fyrsta sinn sem ég heyrði einhvern tímann og bara sá, ég hafði aldrei þessi myndasöðunar, vissi ekki hvað Guardians of the Galaxy var, það að fyrsta kynni minn voru myndinar og já, hvernig já, þeir túlku karakterna var bara æðislegt. Og... Já, ég meina, sko, hann nærði alveg, hann meina, þú veist, þessi karakter, þeir eru eins og í myndinni já. Og myndinni er eins og komiksin raunverulega, þú veist, þetta er, þú veist, Peter Quilly var svona wisecrackingur og hann er það í myndinni og kemur mjög og hann er það líka í, þú veist, það er mismynd ykkur sterkikar, mér skal sé veik þessar allleikar en sem tala fyrir Rocket þannig, í hvernig hann þó hann dræpi mig fyrir að segja þess en hann var í hvernig. Svona, já, já, einhvern veginn, en að það Bradley Cooper gerði það svo ótrúlega já, í það er svona, það. Þú veist, veikast þér allleikar en hann er ekkit slæmur, hann er bara, þú veist, já. En það er bara ótrúlega sjá, sko, það sem ég er aftur mútið hrættu við hennar leik er að út af hver illa vendist gekk og hvernig hann fór súrnaði rosalega í fór, að þessi leikur minni þjást fyrir að einhver leiti, sem er svekkjandi vegna þess að þetta er solid leikur. Ok. Og alveg vel drjúri, þetta er 20 tíma spilun lágmark, að spilin ekki fyrsta skipti, sem er mjög fínt fyrir leik í dag. En hann lítur mjög vel út, keirir mjög vel og nýtir svona möguleikana eins og PlayStation 5 bara mjög vel, í festir engan og rúleis. Og þetta er svona leik sem er, mér finnst auðvitað að mæla með fyrir fólk að spila, sko. Já. Og ég hrættur með að hann muni pínu einhverju leiti svíða fyrir svona syndir forverra sinna. Þannig að þetta hljópa, eins og segið, ég er búin að næla meira en ég er bara eftir að gefa mér tíma. Eins og segið, ég hafði rosalega gaman spila, og ég var rosalega ánægður að leikurinn reyndist betri en ég þarf að vona. Þess að ég ákvað að reyna að vera með rosalega lágar væntingar einmitt út af því að ég vonaðist eftir að vendist er góður og hann var eins og hann var
svo þess að ég ákvað að fara inn í þennan með miklu svona hófsamar væntingar en þessi leikur búin að koma með skemmt til óvart og þannig sko það, ég sem segi, menn þetta alveg einn af skemmtri leikjum ásins og far finnst mér það reyndar ekki búið að vera frábært árið útgáfið sé, en samt það ekki, en þetta leikur sem ég myndi alltaf hyggjast, ef við hefði gaman af skemmtilegum singleplay leikjum sögu, þá alveg vel þess að við að spila þetta fín action hasaleikur hann alveg fylgskutu vatn, hann ekkert ljótur en þú veist já, ég myndi hyggjast gefa hann thumbs up ok, geggjað, ég hérna ég hlakka til að spila og þannig að ég gáði að bera saman þegar þú voru að spila hann einmitt já, ég hérna ég er svo rosa hrifin af persónunum í hérna myndunum og, og einmitt þegar ég horfði á teilinu þá fekk ég svolítið svona væp ég þekki þessa persónu já, þú þekkir heimin og síðan þú færður að slatta úr þessu þetta meins að með dýpri köfun í heimin þú færður svo fullt af meiri hlutum en þú hefur séð með þessa áður en þú ert að fá meiri upp í heiminn og söguna erum vel að þú veist ef þú fílar heiminn þá græðir á því vegna þess að já, þeir sína meira erum vel að myndir geta gert eins að þeir eru veist, leikur í kassi 20 tíma en bíómyndir eins og þú segir, 1.5, 2 tíma max Það maður líka þess að æðislega tónlist sem á í bíómyndunum Það sín annað, það þúndi ég held að sé hryllingur aftur að móti að streymina leik ég búin að vera með pæla í því þessi leikur gangandi copyright strike Já, en... við lentum nú í því þarna í Back 4 Blood Já, sem Já. Var fyndið, það var bara eitt lag Já, okay. en sko, hverði þessi gælis leikurinn ég ætla að það mitt gott og mynd í staða vegna þess að sko draga einu soundtrackið sko, verða að segja það soundtrackið fyrir leik með því betra sem ég sé lengi af samansatnar lögum sko erum að tala það bara þylja að byrja nokkur af betri lögum leiksins svo, finnum við þetta listan já, auðvitað er Never Gonna Give Up með Rick Astley það minnst að nota í leiknum og fyndi hátt Kickstart My Heart með Mötley Crüe Bonnie Tyler, Wham, Blue Eyes Girl þetta er þetta 80s thema þú kannski það svona höfðu til mín vegna þess að hann er þetta ólst upp í 80s Starlord og kemur fyrir burtu hann er þetta ekkert að fá nýja tónlistaði og Spotify í annari vetrabrett sko þannig að hann er pínu fastur í tímanum tónlistalega séð Men þú ert með þetta Billy Idol, Bobby McFerrin Don't Worry Be Happy, það ekki notað í leiknum þetta góðan átt, Pat Benatar Def Leppard, þú veist Here's for Fears, New Kids on the Block Samstel. Og sem finnir síðan er líka með algjörlega á ritnum tónlist sem er samin í þessum stíl Það hljómsundin Starlord sem hann með tók nafnum sitt frá. Út með þess að skoða í herbyggnar ótrúlega flott detailu plakut sem eru frá þessu tímabili. Og alls konar svona referensar í svona eldri hluti og hlöðis. Fullt að litlu svona easter eggs. En það heppilega er að það er stillingileiknum fyrir streaming. Fyrir sem tekur í burtu alltaf einu gallin er að vissu leiki eða þeir eru út að spila leikin er að það sum lög eru notuð í leiknum. Og í gameplayinu, eða það að teki í burtu, þá svona er það pínur svona astnald eða þú veist ekki hvað það hlust eftir. Eða þess að þú veist ekki að hvað að vera þannig. Það er alltaf öðru í sem þú búin að spila þetta, en þú er aldrei séð þetta, þá er það pínur svona, ha? Og næsti er svona tilvísun í lagið í, gameplay, í spilum leiksin, sko. Og þá er alltaf hérna bara, ha? En þetta er því miður þessi leiðilegi hlutur við streymi og tónlistar, bransan sem neytar að skilja að þú veist þegar þetta streyma leik þú veist ekki stelandi frá þeim Þetta minnir mig bara á Napster og Metallica hérna bekkinn yep, á disku yep, Þetta yep. er bara svona, svona er þetta bara Þetta er, þú veist, þetta er já, því miður er þetta bara raunvöldlegin dag en og þetta lukkur töluleiki bransin nógu framstækina þeir bæta hafa verið mjög djúlegir í flestu leikum að bæta við einhver svona stillingu sem er miðað við á þetta streyma Ég er ekki stream stillingi þessu leik. Jú, það sé að segja. Það er stream stillingi þessu leik. Já, ok, þannig að þá getur þetta að saka. Þannig að þú bara haka bara við það og þá bara búm. Það þarfst ekki að ágjöra tónlistin hrelluði á með þetta streyma á YouTube eða Twitch eða einhver hlöðis. Þetta eitthvað sem fleiri leikir mættu taka til virmyndar. Já, það eru margir í dag að gera þetta. En þetta er aukast í niður út af hvað aggressífur tónlistin YouTuberum greiði, saklega sem YouTuberum sem eru bara að spila,
spila bara töluleik og það gaman að ég. Já, nákvæmlega. En að, já, ok, þetta Guardians of the Galaxy, það thumbs up frá Sveini. Alveg hygglust, mæli með honum. Til að spila hann sjálfur og koma ykkur múta. Hérna, eins og segi, við ætlum að... Já, byrja ekki að segja eitt hérna, endur engum kringustæðum spilið Switch útgáfana. Sorry, en það er líka cloud útgáfa og hún víst hræðileg. Er það? Jep. Ég er búin að heyra, já. Ég ætla nú ekki, ég ætla ekki spila hann, sko, en annan, ég er búin að heyra allt er lagi með fínu tengu, en annan, en já, þú ert ekki með góð tengu þá. Með að meira liti Switch notendar handheld og Wi-Fi, Já. Þannig að það segir sig sjálft að það verður slæm reynsla. Þannig að Þetta Switch-nóður spilið Guardians of the Galaxy. Já, á PC eða leikertölum.